Mamamas ko po. Merry Christmas po. Kumusta lamang po kita, kabos? Kami po nagalaom na kamugabos, mga tugang ayos. Good morning po, Legazpi City. Good morning, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa man partikan mundo. Welcome po mga tugang sa sendong programang Morning Hirit. Ngayon pong Aldownin Friday. Magandang morning na po sa mga parantabay sa bilog na Kabikulan. Good morning, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte. Good morning po, Sorsogon. Good morning po, Masbate. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Sa kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol. Kasabay po dyan si the Chief Reporter Jimmy Nazalita, Alar Mario, Joshua Bino, Karen Ala. Seringman mga tugang kay po dyan si Jomar Bien, sa Maribela, Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning po sa mga kababayan niya na may mga birthday ngunyan. December 6 na Friday. Oy, Friday na adi. Ha? Friday na. Friday na adi. Kumusta lamang po sa tuya ng mga lolo, mga lola dyan, mga senior citizen. Good morning po sa mga kuha natin, mga teachers. Oy, mga teachers natin. Kumusta po kita, gabos? Ha? Sana po kamo, gabos, ayos. Kumusta po sa tuyang aldaw? Sige. O sa tuya tabing cellphone number na ay saray. Sa tuya tabing cellphone number na pwede nindong i-text niya na pagka-aga. Mga tugang 0966-203-0034. Globe yan. Smart number natin 0928-777-5548. Yan, para po sa mga smart users, ha? Siringman po sa iba pa na mga, sa mga tabing cellphone, radyo. Pero halos ngunyan may cellphone naman, maski medyo tios-tios, ha? Halos ngunyan po gabos igwa na ki mga cellphone, ha? Gabos tabi halos igwa naman ki mga cellphone, ha? Asa tuya tabi na mga kababayan, mga tugang sa bilog na probinsya Canalbay, ha? Halos naka-cellphone naman kita, gabos. Alright, sige. So sa wish ko regalo mo tabi, inutong ko ini. De po ka mo magpara kung pwede lang, de po magdigdi sa DCGB na may dara ka mo kilistahan kan mga wishes tabi. Ano? Kasi mga pag-iriba, yaw na po dyan sa luwas para mag-scout po nin posible na kwan. Mag-scout po nin posible mga tugang na mga beneficiaries, ha? Tapi gipili mi talaga po. So talagang grabe ang pangangaipo, ha? So ibang medyo na iling ko gari ang estatura John gari mga maray-maray man ang buhay, Ronald, mga maray-maray man ang mga buhay. Kaya kung pwede po dahil na po magdigdita ngani na dahil ka mo magastosan sa mamasahe, di naman na po magparadigdi. May tawo po kami, nag-ikot po diyan sa barangay para po maghanap kan mga beneficiarista. Tayo man sana po, pag duminigdi ka mo, ibabalidate mi tabi na sa endong kwan, ang sa endong tabi na ano yan, ha? Ang sa endong tabi na request. Hindi, kung dahil man ka mo mapili, hindi kwan lamang, baka makulugan sa endong buot. Iya po, iya din naman na magpara hato digdi ki, ano yan, ki mga wishes, ha? Tamidyo, nakulong kaya, nagidigdi. Pag balay ka muna ko, medyo makulog ang buot. Kaya, sabi kaya baga, ang sabi mo yung tabing beneficiary sa wish ko regalo mo, so talagang warang-wara talaga. Warang-wara. Taso, nakaka-cellphone pa man, nakaka-eskwela pa man, diba? So warang-wara talaga po. So igwang-igwa, medyo pahunod na muna kita sa warang-wara. So ang harong nga barong-barong, arukan, barong-barong ang harong. Ano, ito na muna duman sa mga medyo kuan, di ba? Mga talagang grabe ang mga pangangaipo. Tagwa kitang mga kababayan talaga na talagang warang-wara. Yo. Ade, okay? Good morning, Tabi. Sabi kan Ray, ano nga nagluwas ka na naman tatabong. Ade, po ako sa Pilipinas, di ba?
O araw kayo din nag-apod na ini di man hindi pwede sa wish ko regalo mo. Ini, ayo ini. Hello? Una, usa na yan. Ano na, amigo? Tama ka. Ang tawag mo, so, KKK. Yan, so talagang warang-wara. So, ang gusto yung kikulang-kulang or kikapos-kapos. Kikapos-kapos, KKK, kikulang-kulang, kikapos-kapos, o mga arugaan. Tapos gusto naka-LL. Anong LL? Nakaluwag-luwag. Nakaluwag-luwag, paminsan, pinag-check mismo nagdirigdi, mga harong, mga konman, mga marayon. Tama kami, go. Sukat, ipaulo na duman sa mga nangaipo talagang maray. Yo. Para sa mga iba din na tao, ano na mataraw? Nanggad. Maray ko, bako man tabi ni Kwan, bako man ini so ayuda kan gobyerno. Bako man po yung ayuda. Yo, okay. Mama Scoop, Merry Christmas po! Sige, amigo. Baka man po inayuda na para sa... Ang target na talaga dito sa mga indigent na mga kababayan ta. Ha? Good morning po sa mga tagama nito. Hali po sa Dato Family. Yan. Good morning kay Kagawad Bon. Makigreet man po kay Kapitan Ben Chan, kan Barangay 17. Belated happy birthday. Uy, talaga ha? Kagawad Bon, Kagawad Bon. Salamat amigo, happy birthday po kay Kagawad Chan, Kapitan Chan, Kapitan Ben Chan kan Barangay 17. Happy birthday po. Yan. Happy birthday po. Happy birthday kay good morning tabi sa mga kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capile, Asiho Cora, Real Beat from Ma'am Amada Isplana and Monte. Yan, good morning. Madyan ako mga amigo, Benj. Madyan ako sa opisina nito. Mabayad ako kibuwis. Mabayad akong buwis, migo. Mabayad akong buwis. Diretso na sa cashier ang pagbayad. Diretso na. Tagaduan kayo mahiling kong pera sa bayadan. Automatic na rin. Ayan. So, real property tax baga, migo. Real property tax. Tasayang man, makikwala man kita ki-discount. Okay, di ba? May discount yan pag earlier ang bayad. So, diretso na sa kahira migang pagbayad. O may assessment pa, tatawan ng pagpapel. Anyway, basta namadyan na sa nako. Happy birthday po kay Angelica Concepcion Batalya, December 8 of Laguna. Sabi ni Manay Merly. Good morning, Manay Merly. Yan po sa Bitano. Yan. Good morning, Hen. Oni na ang tropa, nag-aalat sa imo. Sana pirmi kang nasa kondisyon pagpakonsilo pagkaaga. Yes, salamat po, Busing, mabuhay. Sige, totoo po ba na nag-withdraw na si Governor Lagman? Iyo po. Di ko nyo pa sa aram. Latos ang tagas. Ika nga po, makaray nga. Yun na po, nag-withdraw na po kaswapon. So withdrawal tabi ni Governor Lagman, itinao niya tabing suporta an sa iya pong kandidato na bilang gobernador mga tugang Kanalbay. Iyo po si Governor Noel Rosal. Si Governor Rosal na po, an sa iya tabi na kandidato. Yan. Magayunon, ang mga matindang laban. So, ang mangyayari ngunyan sa Albay, Salceda versus Rosal. Yan, one-on-one. Magiging one-on-one ang labanan ngunyan. Salceda versus Rosal. Mga tugang sa pagkagobernador. Dahil na po si Governor Rex Lagman, nagpahunod na siya. Kaso hapon, nagpapod siyang pagtripon, inendorso niya, asin ang sa iyang grupo, masuporta mga tugang kay Governor Noel Rosal. Yan, Alright, sige, Jimmy, nasalita. Jim, good morning, Jim. Mga dagdag na report. Kami, Jim. Go ahead. Maray naga, Bibi. Maray naga sa mga barantabay. Sa primerong bongkaras kan sa toya mga istorya. Napili ang DCGB News kan Comelec sa Libon. Sa pamamayon ni Ma'am Cristina Magalino. Na mag-testing, magboto, party kan practice kan ACM, automated counting machine. Kung saan nagpuna ang mga taga-Comelec,
mag-demo Aha. familiarize sa mga tao kung paano ining machine gagamiton na ACM sa 2025 election. Isinagibo ang primerong aktual na pagpaboto sa munisipyo asin sa sangguniang bayan kung saan mga empleyado asin mga membros kan na SB nagsampol kan machine bibi kasabay kita. Pigtawan kami nin balota sa ginadumana sa mga pangaran kan na kandidato shadingan pahit. Pagkatapos na makapag-shade ka, nagboto ka sa gabos na posisyon, pwede ka man dahil magboto o dahil lihisan mo sa iba kung dahil ka man kursunada, dahil isa na pwede mag-overvoting sa kuan, sa mga lista na pagkatapos isusungal mo na duman sa ngimot kan machine subaluta. Aha. So sa kuya, madali on hinalon. Gustong sabihon daing error. Yes. Oo, madali on. Pagka sungalan mo pag daig diferensya, diretso na. Tapos ilaog mo na duman so kumbaga ano nini? Kumbaga sa bakal mo sa tindahan so resibo may pwede mong i-check duman sa monitor kunta so binoto mo the same duman sa machine. Ngunyan may standard pen sa pag-shade kung saan pag ginamitan mo nin ibang ballpen o lapis dahil ini piga ako kan machine ililuwa kiraray. Sigon kay Madam Magalino, maski durante kan kick-off ceremony dyan sa Biyo, pura perfect distributor sa kada munisipyo ini na mga masina ini, dahil man ni na-encounter na mga problema. Naglalaom ang COMELEC na magiging epektibo asin dahil ki mga problema abiriya pagabot kan 2025 election sa bagong masina ini nagagamiton niya na 2025 ining ACM machine bibi. Dangutan si Madam Cristina Mangalino kan COMELEC Libon. Mas makaskas po singunyan, then new machine siya unlike nung before. So mga naging problema before na isabay siya sa mga terms mo niyan kaya mas naging smooth ang bagotang machine. So, nagalawom kita na talagang magiging successful ini pagabot kan election. Yes po, we are really praying na dai talaga magkaiwaki yung mga major defects si machine ta. Since machine pa rin siya, so prone siya sa human error. Pero we are praying na maging smooth and tranquilo po ang election ta by next year. Itong may nailing ka bago na may ballpen ka mo na pen na dapat yun gagamitin sa na standard ito. Yes. Pero once na ginamitan ito kay iba, di ba basahon? Yes po, may nag-try kanina, ginamit niya pencil, pero sa actual voting naman po, very limited ang makakalaog. So maliiling kang mga electoral boards to kung magagamit ng ibang pen ang mga botante. Pero may mga designated markers naman po kada tukawan. So ito lang ang pwede nindang gamiton para Okay. sa isang machine. So anong sensitive part di ma'am sa machine? The security features po. Actually sa balota po kasi siya magre-read lang siya. So iwasan ta po yung madoon. Kanina may nag-blot. Naluho? Nag-blot po siya. Dumog pa kaya tapos na nakaagi sa scanner. Di na ba basahon? Yes po. Ang naglaad agad si machine na may foreign object. Pakalinig may day na po niya pigbabasa si balot. Yan ang siya medyo sensitive subalota. Once na naluho mo, sobrang doon mo, naluho, sayang, dahil ka naman, wala naman iba, dahil ka naman pwedeng magkuaki panibago sa COMELEC. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Tapos palan, kung medyo dumugon palan, kung medyo napadumog, napadakul so ano yan, nagblat, dumugon so ano yan, so balota, di pigbabasa kan machine, supaya dapat di pakaduunon ang pagkasurat. Adi, pagbalda, bubinabalda so doon kang kuan kan ink, duman sa machine. Okay? O di sa mas pag nagboto po kita, halimbawa nga si siyang iboto nindo diyan sa ano yan sa tuya tabi na kuan na sa election tabi de pakaduunan kimaray ta kuan po yan
delikado para po duman sa tuya na na balota. O, yun po. Yan, base naman sa experience contesting mga tugang ni Jimmy Nasalita. Yan. Okay, nasabutan. Magayon yan. At least may mga turo testing na. 5:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Sabi ni Primong Cham, isabay mo man tabi ako sa kikrismasan mo. Primo. Gari, marayon ang buhay mo Maray pa primo, mag-sponsor ka sa kinagkaperang aki man ngayasi mo. Di ba? Kulang pa kita kipira, kulang pa kita ki-sponsors para sa 55 children. Yan, Kulang pa tabi kita ki-sponsors para po sa 55 children. So gusto tabi dyan na mag-sponsors, mag-text lang po sa kuyang numero sa 0966-203-0034 o kaya sa kuyang Globe 09 o Smart 0928-777-5548 Kulang pa tabi kita ki 45 children na dapat po isponsoran para po sa satuya na mga kababayan. Alright. Yeah. Bueno. Karen Ala, nasa linya. Good morning, Karen. Karen. Nawala. Dumang kita kay Pading Alarmario, 527 Karen, good morning, Padingal. Pasok, Padingal. Nawala. Dumang kita kay Jomar Bien. Tuloy-tuloy tayo. Jomar Bien. Good morning, Jomar Bien. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, kay Ribaman ang DCGB News sa mga tawanin apresasyon sa Social Security System. Sa sarong seremonya diyan sa Oriental Hotel Legazpi Kasodma bilang pagtao manin apresyasyon sa DCGB News sa kuya buda kay Joshua Bino sa 2nd District sa mga pagsabay sa mga kampanya kan SSS lalo na itong race run after contribution evaders. Sa grinibong seremonya kasuodma, pinasalamatan ni Madam Elenita Sambiero, ang Vice President for Luzon, Bicol Region, Bicol Division kan SSS, ang gabos na media na nakipagsabayan ang nag-cover kan sa indang race operation. Nasusog kay Sambiero. Iyo ang naging dalan, tangani naging matrayumpuan sa indang kampanya na mapabayad itong sa mga employer na may mga arrears o kaya dengani lamang pigre-rehistro ang sa indang mga empleyado sa SSS. Dahil yung sinabi na dahilan sa coverage kan media na alarma itong ibang mga employer na daiman kukumply sa SSS kaya ang mga ini nag-kumply tulos tangani na dai naman mapasyaran pa kang SSS para sa run after contribution evaders. So duman sa ang DCGB News, VP Henry, iyo ang partikularmente ako, digdi ako sa tabako baga nagsasabay kasuod natapos na so race kan tabako SSS. Igwa kaming binisita na 7 na mga negosyo kasuod mga aga. Duang hardware sa Banuan kan malilipot, sarong bakery sa Banuan kan malilipot, sarong water refilling station sa Banuan manggilari kan malilipot, asin tulong kaunan sa siyudad kan tabako. Sinabi ni Madam Susan Malubag, ang head kan Tabako SSS, na ang mga ini iyo ang non-registration
kan sa indang negosyo asin mga empleyado. Ano'y na daan mga ining mga naging sister na negosyo asin sundo mo niyan dahil lamang paparehistro sa SSS ang sa indang mga empleyado kaya sa indang ng pinadaran kasulma nin notisya na kung sinda day mag-comply sa laog ng kinsingal daw, pwedeng mahampang sinda sa legal na pwede sila maplantaran ng kaso kang SSS. Aha. So, ngunya na 1994 BP Henry, 2024, tapos na ang race digdi sa syudad kan Tabaco, diyan sa syudad kan Legazpi, guwapang operation ngunya na daw, asin magpaplano na naman sinda para sa mga masunod na taon 2025. Yung BP Henry ang mga initial na informasyon. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. May additional po kitang donor. Salamaton tabi kay Bossing Nonito Gaviria. Ang sa tuyang maskuladong TikTokers. Good morning, amigo. Ning lalaking ini, maski may dadidad na, purma kang lawas niya, talagang pangkumpa, pangdaraga. Anong pangdaraga? Bako magamit ki term ugaring tabata aga, baka magsud ng mga aki. So mga pang-aktor baga? Pang-aktor ang bagiging maskulado kang lawas niya. Good morning, Tabi Bossing. Nonito Gaviria. Salamat, Tabi, sa pag-sponsor din apat na aki. Sa tuya, Tabi, na wish ko regalo mo. Mabuhay, amigo. Ikanan tunay. Karen Ala, nasa linya. Kamin, Karen. Thank you so much, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Hinangaan, dangan labian pasasalamat ni Governor-elect Noel Rizal kay suspended Governor Attorney Edsel Grex Lagman sa makusog na buot na pagpahayag kan pag-atras kaini sa kandidatura bilang para gobernador kan probinsya ng Albay. Ini makalis kan opisyal na inanunsyo ni Governor Lagman sa press con katuhapon ang sa iyang withdrawal for candidacy bilang para gobernador kan Albay. Ngani na suportaran ang napaaling gobernador na si Governor-elect Noel Rizal. Sa pahayag mismo ni Governor Rizal, sinabi kaini na ang ginibo ni Governor Lagman da basta kayang gibuhunin maskisisay pang politiko o leader kung kaya napahanga siya sa kakutugan kan buot kaini na inapod niya man bilang supreme sacrifice dahil man sa bako sa nananggad ini sakripisyo niya para tauwandalan ang sa iyang kandidatura, kundi para sa mga Albayano asin sa futuro kang probinsya ng Albay. Dugang pangpahayag ni Governor Rizal na magiging inspirasyon asin armas niya ang siring na sakripisyo ni Governor Lagman ngani na masilbihan ang probinsya. Dangan sinabi kaini, nauyonan siya sa temang itigdara ni Lagman na pagkasararo dahil sa pinili man kaining suportaran ang dalagan kan kandidatura kan sa iyang agong na si suspended City Mayor Geraldine Rizal sa pagkaalkalde kan siyudad ng Legazpi. Mientras tanto, dahil giraray digdiditi, makakalaban na ni Governor-elect Rizal si 2nd District Representative Joey Salceda sa gubernatorial race sa 2025 mid-year election. Dagdag na report, Karen Ala, DCTV News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Oras natin, 5:33. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines ngayon na pagkaaga. Good morning, Paringmar. Kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Nari strong inflation kan Nobyembre. Laog pa mang giraray sa forecast range kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Ang dahilan kan pagitaas kan inflation, presyo kan bagas. Yan. Human talaga. Human talaga. Magsabi na. En el Santo Cámara de Representantes, pagdeklarar ang suporta kay Presidente Bongbong Marcos paginin sa manifesto. Aha. Na isinumitir kan mga ini sa Christmas dinner kan nagaging banggi. Wow. Oho. Impeachment process pwede mas kinaka-break ang Kongreso sigong kay Senate President Jesus Escudero.
NBI nagpatanin sa mga vloggers na may limitasyon on freedom of expression. Religious group na Iglesia ni Cristo malansan in peace rally kontra impeach versus BP Sara. Yan. Aha. Antang House Committee on Ways and Means Chair, Congressman Joey Salceda, nagpayag na good news po magkiraray ang pagitaas ka ng inflation ka Nobyembre. Aha. Pilipinas, sa aksyon na panibagong pangaras kan China sa mga barko kan Philippine Coast Guard. Bata sabi kan China, so, barko ngayon kan Pilipinas ang buminangga sa mo? Bibaraligtad ano? Pangyaring mga tao ini. Bibaraligtad. Dahil dyan, sa Japan, nagtaunin 1.6 billion yen sa Pilipinas Wow. para sa kapakusog kan Philippine Navy. Aha. Department of Labor and Employment, nagpakiramdam sa mga pribadong kumpanya, may kinaraman sa obligasyon na 13th month pay Oh. sa sindang mga empleyado anuman an estado kan employment. Pag-post sa social media nin screenshot kan sarong pribadong convo o conversation o pag-ururon, posibleng pagsuhay sa Data Privacy Act. Ipo yung mananggad ba? Nataman tayo post mo man ang screenshots na yan. Oo. Maski nga nagod na iba pang bidyong kinuroan mo, gano'n pwede basta-basta i-post mo an. Oo. Diba? Although may pahayag ang Korte Suprema baga na pwedeng magamit ini sa pagdeterminar kung may criminal na panimbaga ng sarong persona. Oo. Pero kung ngayon sa i-post mo ngayon na ngayon maningil ka o kung ano, bawal pala yun. Yes. Okay, Timor-Leste, sa giraray na pinaburan ang extradition ni dating Negros Oriental 3rd District Congressman Arnolfo Teves Jr. pabalik sa Pilipinas. Dahil lang kayo nagpahagi ng kaugman ang Department of Justice. Yes. Testimonya kan tawong may intellectual disability, piga ako kang Korte Sigun sa Korte Suprema. Nais manining test ko niyan kaso kaining ang testigo sarong special child. Diyo ano? Oo. Naging guilty sa duwang suspect sa pagadan sa sarong 12 anyos na babae, na ating babae. Okay, so far BP, ayan ang mga evidence ta. Uwi ko paligding pabalon sa Enero, lao man ang pagitaas nin singil sa kuryente. Nyan. Dahil naprobara na kan Energy Regulatory Commission ang pagsingil kan NGCP. Nyan. Ganda na singil ka mga nakaaging aldaw. Iyon na. Kaya mailing nito dyan sa transmission charge ang pagitaas sa maabot na taon. Ayos. Mga 3 bulan man. Enjoy yun to sanayan. Tapa no kaan. 3 bulan man sa nangyayari. Enjoy yun to sanayan. Okay, yan din ang mga headlines sa tuyang Campiwise Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo PYS ninyo yan. 24/7 konektado kung maski daing load. Maraming mga reformist laptop mo niyan. Pagkatapos mga bagong klase ng mga communication equipments na magkakatabang para po sa pagpreparar sa anuman na disaster. Yes. From Newsbase, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga istoryang yan na maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Maluwas yan sa mga online newspapers, mga tugang inotindong nadangog sa DCGB o nagpatanid pala sa Iglesia ni Cristo nasindada ang mga tugang makondukta ki rally kontra sa impeachment mga tugang kan Vice Presidente yan medyo duroda ko lang grupo yan. Good morning, Tabi, Sir Melvin. On the air ka sa DCGB. Go ahead na po sa latest forecast. Ngunya pong aldawnin, Biyernes. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay ka ng DCGB. So ngunya na pet sa Disyembre 6, 2024, sa aldawning Biyernes nin pagkaga, ninang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Share line no sa lubungan ng paros kang amihan sa kanang easterly ang padagos na nakapekto sa sirangang party kang norte kang Luzon. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang padagos na nakakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon, digdis sa Kabikulan. Makaka-experience ng bagyang mapanganuron sagkod sa panganuron na kalangitan.
na may mga pulo-pulo mga paguran o pagpikilat, pagdagulgol. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na halis sa norte serangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayan sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigila umampoon 25 sagkod 32 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:55 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:18 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:40 na ng pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat Sir Henry, welcome, God bless and mabuhay po kayo. Opo, thank you. Mga tugang, iyan po ang latest na kalagayan ng panahon. Hali po dyan sa Pag-asa, DOST. Mientras tanto, dumang kita kay Palingal Armario sa mga dagdag na bareta sa Morning Hirit. Good morning, Palingal. Yes, Merry Christmas na pa din. May pag-asa na ang operators ni mga kolorom na tricycle sa Legazpi na posibleng matawan prangkesa. Sigon kay City Councilor Luis Gutierrez, nasa pag-finalize na sindangon yan sa listahan kan mga nag-surrender, kan mga prangkesa na na-transfer sa iba sa paagi kan SPA o Special Power of Attorney. Imbes na may balik mo na sa syudad, naging basihan lugad ini kan barakalan na SPA. Alagad dahil sa pigbusol na amnesty ordinance ni City Councilor Luis Gutierrez na aprobado naman ini kan sanggunian Pandalawigan, plano sa Enero na ilipat na legally sa mga may kapot kan SPA ang pangaran kan mga dating natawan prangkesa. Alagad kay puhan mo na ninda ini isurrender sagkod na sana katapusan kay ning Disyembre. Digdi matitrace kan city government kung may mga prangkesa pa na dahil na nagagamit. Dahil sa pag-aadal sa 2,000 na mga may prangkesang tricycle digdi sa Legazpi, maabot 300 kay ni an SPA o meaning pinabarakal. Kung na maplansya ini, may ma-accommodate o kaya posibleng pag na-update ini, matatakwa naman tsansa ang mga kolorom na tricycle na maging legal dahil bako man sala kan mga kolorom o mga operators in kolorom ang pagiging kolorom kundi dahil sana nalilegalize kan city government sa haloy ng panahon. Pag magkulurom ka palang okay lang, tabako man kasala na, no? Bako maninda kasalan ta, gusto man maging legal, kundi dahil man natatawan pagkakataon kang city government, dahil baga kipigapod na moratorium. Na sa mga tricycle daan, nakakasamok na sa Legazpi, pero pagkatawan pagkakataon sa mga taxicle. Kaya ngunyan, lalo nag-iibog ang mga taxicle, sa mga kolorom na tricycle, haluyon nang nag-apply sa City Hall dahil man natatawan prangkesa. I see. Okay. Kung may bakanting, ngunyan, matitrace ini, pipa-surrender baga, so under SPA, kung igwa ki bakanting prangkesa, at least may katao naman duman sa mga nakapila na haluyo nang nag-apply sa City Hall na dahil man na-aprobaran. Pero kung dahil ng control, anyway, sige, ilingon ta kung anong abutan ka sa maabutal daw. Dapat may control man giraray. Prangkesa man sana ang babasihan until now igwa manggaray ki moratorium. Okay. Okay, yan mga follow-up pa digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Di, kung ako, makulurom na sana ako. Tapag abot kang alam, matatawanan naman sana akong prangkesa.
Naganip ako. Magkulo. Pangyari sa... Anyway, iligong tatago na butang kaan, mga tugang sa mga maabutan daw. Kung piraan mga tricycle dyan na madaralagan sa National Highway. Buda sa mga tinambuta. Joshua Bino, may report. Kaming Joshua. Yes, Vite, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa nagdag nga itong bareta, may deadline na kay Puan habulon si Governor Grex Lagman nang makapag-file ini o makapag-withdraw kan sa iyang kandidatura bilang gobernador sa probinsya kan Albay. Dahil lang tabi dito rin nabanggit kung anong petsa ini. Alagad asigurar ni Lagman na mabibit niya o mahahabol niya ang deadline para mapahalian sa iyang pangaran sa pag-imprinta kan balota. Ini tabi di kay Henry, tangali dahil naman magkaiguanin na kalibungan na publiko asin na bali ang nagiging pasistema doon na sanaan maglaban na gobernador one-on-one between Congressman Joey Salceda and former Governor Noel Rosal. Unibipi, danguntaan pahayag ni Governor Lagman. Para di natin ang araw ng gobernador. So, ano na ang candidate for governor or ano katawag natin yung natin mananatili sa election. Ang governor na pala ang kandidato. Pero syempre po, hindi ako ang manong po. The better governor. The better governor. Kung mahiling tabi BP Henry, pagsiram niya kay itong digding niya ako sa Manoco, pinagbuyan kay ni si former Governor Noel Rosal. Ayun tabi BP Henry. Ano po ka yan? Yan na, simbag na yan. So hapot kan. Sabi niya, very good question. So gabos na mga hapot naman. Ito ang pinaka very good na hapot. Tama, very good news. Very good news naman. Ang bugiro yan. Okay, sige. Good question man ang gadit ita. Di mo na ito. Very good question na yan. Balota. Siyempre, legal point bagay, legal question, legal bagay ito. Kapag na-imprinta ka naman sa balota, dahil ka naman matatanggal naman sa balota. Di ba? Pag na-imprinta ka naman, dahil ka naman basta ba. Kaya dapat, mahabol ito na before sa printing, dapat, wala na sa pangaran mo sa balota. Yeah, sa kunya dito, pwedeng mabutuhan ka pa. Yan ang bagay dito na pikasigurar ni Lagman na bago mag-abot sa deadline, mahahabol niya ito para sa pangaran niya, mahali sa pag-imprint kakan. Bilib man ako dyan sa naging paninindugan ni Governor Grex Lagman. Madakol ang mga kwan sa iya, naghanga. Igo nga sa kong nag-chat, sabi ka nag-chat sa ko, teary eyes ngaya ako sa ginibo ni Governor Grex Lagman. Magin baga si... may nag-text ako talaga na kwan, teary eyes ngaya ako sa ginibo ni Gov. Magin baga si Lagman, teary eyes sa hapon. Siya mismo, magsala, may hiigwa ka ang kimay headline sa kung saan na outlet, dyaryo kung saan na naging emosyonal ang gobernador sa sayang pag-withdraw, pagbawi kan kandidatura niya bilang gobernador kan Albay. Di ba? Pero very good niya, ang hapot. Okay. Okay. Sige. Ayan ang dagdag na istorya nakakod kan anon sa kaswapon na mawidyo kan kandidatura ng si Governor Lagman. Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sandali lang, tabago kita magpanagos. Bago kita magpadagos, mga tugang tabi, i-acknowledge na muna si... Ay, Joshua, pick upon mo pala ini. Baski, gayod mga kwana, mga next week na lang. O, i-chat mo si amigong Nonito, Gaviria Tabi Joshua. Teka daan mag-pick up kayo. Taar mo gayod sa lugar niya. Nag-sponsor sa ki Good for 4 Children. Yan, 2,000 pesos. Si Joshua na ngayon, amigo, ang mag-pick up. Yan, ha?
Yuswa na ngayon mag-pick up. Salamaton tabi ho ha. So may dagdag kitang apat. Asob na yung patabi kita ki 51 children, mga tugang na kay Puan Paki sponsors. Yan. Baka may nagdadangog dyan. Pwede po ka muna mag-send sa GCash kan 0995-984-5151. Ha? Para po sa inyong sponsorship, para po sa Wish Ko regalo mo. So 51 na sana na aki mga tugang ang dai pa po nin sponsors. Yan. Okay, siguro gari matatapos tango ining aldaw na ini kompleto an sa tuyang 51 na mga aki para sa sponsorship niya to digdi po sa Wish Ko regalo mo. Yan. O bueno, sige, acknowledge talugod sa mga sponsors. Tabi, ang latest mo niya na aga, amigong Nonito Gaviria, 4 children. May anonymous tabi na 100 children, grupo, kan mga kababaihan sa sarong organisasyon, 100 sa enda. Si Ate Cayen Llobrera, 1,000 pesos, 2 children. Kapitan Glenn Aparam Kampalanog, 10 children, 5,000 pesos. Si amigong Raul Calio ng PYC Enterprises, tabi, anom na aki, 3,000 pesos. Yung po sa iyang negosyo sa Barangay Orosite, Legazpi City. Salamaton. Nung Smith Shop, yan, kay Kuya Nung Imbodo, yan, 25,000 pesos. 50 children. Yan. Si Captain Joey Maristela, 500, 1 child. Judge Norley Reyes, 10 children, 5,000 pesos. Si Miss Leila, 1,000, 2 children. Rabax, good morning tabi kay Ma'am Tet, dyan sa Rabax. Mabuhay po kamo 5,000 pesos, 10 children. Engineer Mer, tawagin natin sa pangalang Engineer Mer, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 10, sandali. Engineer Mer, 9,000 pesos, 18 children. Yan. Kay Ate Meli, 2,000 pesos, 4 children. Riolo family, 2,500, 5 children. Salawaton tabi, amigo. Good morning kay Kuya Julian. Yan po sa Barangay 2, ha? At saka sa pamilya ni amigong Glenn Riolo. Yan, ha? Garlands Etery, 1,500, 3 children. Aquawell, ay ito, pinick up na to. Na-pick up na pala ito sa Aquawell. 2,000 pesos. Anonymous ini. Pero pinick up dyan sa Aquabel. 1,000, 2 children. Kara Engineer Ed Luna and Dr. Alan Lucanyas, 6 children, 3,000 pesos. Dr. Eve Grulio, Madam, good morning, 2,000 pesos, 4 children. Sa San Francisco Ginubatan, 1,000, 2 aki. Kay Dr. Chris Ganan, Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic, 5,000 pesos, 10 children. Yan, alright? O sige, salamaton po So, ikasob now, magkaipunta pa po ki 51 donors para po sa mga aki natin. Ha? Mga aki natin. O di pa? O di may latest kita, si Ma'am Melindawi, good for 10 children po. Si Madam Melindawi. So, ng CMD. Good morning. Talagang, ano yan Ini tabi na CMD product. Si try nindo ini. Tabi so dahil pa dyan nakaka-testing kaan. Uyan baga na sarong botilya kaan na mineral water. Yun na sarong, yun na sarong botilya. Yan sarong galon. Pipatakan ko ang mga sampulo na, ano yan, na CMD, pipatuwad ko na duman sa water dispenser. Sabi kan aki ko, din ang edad ako nagpapara hatsinga, nagpapara sipon. Nganya ko, secret. Anong nga yan? Maintenance, ang apurkan, maintenance. Maray na maintenance, tabi ka nga, ano yan. Ako yung man, may masira mo ni si Madam Melindawi na juice. So Diyos niya, buda so otong analyzer, health analyzer, dawi ang kamo kay Madam Melindawi ta. Kikaputan sa Ronald so sa dito nagari stainless ang kolor, ma-analyze ang sitwasyon kan sa imong salod. Yan. 10 children po kay Madam Melindawi ng CMD. Elat no, text ko sa GCash. Pasend asa ko, GCash number natin, 09
984 5151. Yan. Okay. GCash number 0995 GCash. Yan. 0995-984-5151. Ulit ko na. 0995-984-5151. Husiluksin po ang account. Yan. Text, okay. Send to Ma'am Melinda Wee. Yan. Good morning, Madam Melinda. O, di ayos na. 41 na sanang aki. O, ay halat mo na pala. Nata ako di ako igilista digdi. O, ikaw man ako ki aki na pig-sponsoran. Pala, ikaw man ako ki 5. Di ako piglista ni Shara. Di ako na-acknowledge sa buhay ko. Tarawayon ka nga niya. Di ako piglista ni Shara. Di, so, buhay ko parang di ako na-acknowledge lang. Lahat ko na Madam Melinda Wee. Si Madam Melinda, yun may na po ining partner sa DCGB. Buhay pa itong buhay pa itong John Villanueva. Buhay pa tabi itong John V. Ayaon na po ako yan. Saro yan sa mga, diyan nagpunpun si Madam Melinda Wee. Sa itong Ampi, buhay pa ito sa Sophie, panahon ni Boss Art. Si Boss Art na birthday pa sa Sarong Aldao. Ariel Aike, yan. Nagpunpun ako sa DCGB. Yaw na po si Madam. Siguro si Madam Melinda Wee Ronald. Pero ako sa DCGB Ronald. Ako 30, na ako 35 na ako sa DCGB. Ay kan Salbatana, anniversary ko palan kan December 1 day ko lamang na reparo. December 1 ako nagpuon sa DCGB. 35 years na po ako. Straight yan DCGB. Kaso hapon nga kaurong ko si John Alegre. Ika nga pa di. Kita na sa inyo tada nga sa mga original na Mega Force kayo. Yung mananggan, John Alegre, ako. Si Pading Al, ko aram kung si Pading Al, gari na ito kay Pading Al, first batch kami ka ito Pioneer, kuwan kami ka ito kang, kuwan kan DCRC, ka ito may mga student patrol. Pioneer kami ka ito, ako, John Alegre, si Pading Elmer, yan Nunevo, kagrupo ko yan. Siya pa nga grupo ko. Si Joe Naroco, yan. Si Mon Leona, si Say pa sa magkagroup, mga, si Friday na Contado, buda si Tugang niya, si Daisy, yan, mga kuya yan, grupo mo yan, kami pinaka enot, ay, may pinaka na enot pa, kami ang enot, kami ang first batch kang student reporter ka ito, nagurun-urong kami ni John na Alegre kasawapon duman sa press ko, yung ganyang mga galing niya ko, pero kanya ko, ikang pinakasikat, ikang pinakamayaman, demon niya pa rin. Ika nga niya kuan. Mari ang buhay. Ade nga, demon niya. Kundi nga niya, nagsikat niya. Nagkandidato ako. Iyo po, John Alegre. Yan, kami. Ano tada sa first batch me? Si Pading Elmer, yaon pa sa radyo. Si John Alegre, ako. Si Joe na do ko. Nasa radyo pa kayo na Si Joe. Deko na nakuha niya. Yan mga kuan, ang mga di ko na magkatara si Marlon at si Atun si nga na ito matibay ito kay actually si Ransom Atun inakunain ito si Ransom ngun yan matibay ito mas matibay ito matibay yun kaya ito kuan nga na ito di ba sa mga grupo mi kaya ito alright sige po yan kaya pagpun ko sa DCGB yaw na ini na CMD ni Madam Melinda Wee, nadangog ko na ka ito sa iyang black time program. Gusto sabihin, istable an sa iyang negosyo, an sa iyang pagserbe, istable an sa iyang health advocacy para sa tuyang mga. Bako lang si Madam Melinda Wee negosyo kundi may gawa siya respond pod kayan, social responsibility. Bako lang siya para diyan. Kundi talagang pagsupagtabang, yaon supagtabang. Okay. Ako, 52 years nang paradangog kan DC. Nainot ka po sa ko, kung 51 ka na. Nainotong ka sa ko. Si Edwin Peralta, bako ko man po ang kabatch. Tanagpon ako dyan sa Philippines Broadcasting Network. Bako ko po siya kabatch. Nagyaon ako sa kaito sa radio station, student reporter. Si duman sa ibong na estasyon.
Doon na sa ibong na estasyon. Tapos pag nainot siyang magdigi sa DCGB, kinagkapirang taon sa kuya. Pag abot ko digi, yaw naan si Edwin. Pero nagpunan, duman man sa ibong na estasyon. Okay? Iyo po, 52 years na pa. Alright. Si Romy Pelgoni po, day ko na inabot ini si Romy, itong Romy, di puntong Romy Pelgoni. Day ko na inabot ini. Kanyaon ako sa estudyante ako, student reporter ako, si Sir Romy na Pelgoni. Day ko na po inabot ko si Jun Mapa. Si Jun Mapa ang inabot ko sa sina pong original na Mega Force Patrol. 5 angka ito. Sina ang original na Mega Force Patrol Jun Mapa, si Romy Pelgoni, Jess Liabore, Lito Bercia, Edgar Barameda. Yan ang mga original ka itong Mega Force Patrol. Si Edwin Anyos, si Edwin Deco ang aram history, pero si Edwin, ang history ni Edwin, inabutan ko siya digi sa DCGB, siya ang news director kayto. Si Romy Pelgoni duwara na po sa DCGB kayto. Inabot ko si Jun Mapa, bura si Sir Edgar, tayo ang naging manager mi. Sir, iyan sa mga original na Mega Force. Sinda ang pioneer na Mega Force Patrol. Uni, uyog-uyogon mo kuya nimi, si Doming Panisada, kabats ko. Latoson, ining banwang sutil na ini, latoson ko ini na, si Tio Doming, kabats ko. Latoson, takan yan. Yugon mo yan banwa. Championship. Saya mga ni Tio Doming, championship talaga. Huyog-huyogon mo yan. Championship. Tio Doming, inabot ko yan kayo. Yaon ako sa kwanta, sa DCRC. Sarado naman sa DCRC. Dahil naman, nag-broadcast yun ng DCRC. Inabot ko si Tio Doming. Nag-report ako ang kayo. Tio Doming, salamat. Sarong lalaki ang nagbitay sa Anunang. Sarong lugar dyan sa Garoanis lagi ito Sarong lalaki ang nakabitay sa Anunang kang sa barangay Erislag Daragalbay. Ang biktima na mitbida na si bla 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 bla. Susog sa report, dahil maaraman ko ng motibo kung nata nagbitay siya. Sabi ni Tio Doming, sala naman niya ang report mo, Henry. Nata nga niya. Ano may kasalan niya kan? So Anunang, taduan siya, nagtugot siyang, bitayan siya. Iya po. Sige. Oristorya masana, oristorya. Doming Panesa out. Yan, pag nagprograma ito, si Katon ito, si Tio Doming Panesa kan mga panahon na ito. Kundi ang naging katapat niya sa DCGB ito, si Sophie na Ayala. Si Sophie, may iba man ang dalagang kang isip ka ito. Tinapat 5 o'clock ang programa ka ito 5 to 6. Tinapatan ni Sophie Ayala. Tapos, dumana nagpuon-puon. So, kasikatan ni Sophie Ayala. Yan, mga sikat yan. Alright. Tabi, okay na tayo. Sige, salamat ha. Na-istorya ko lang ta si Ma'am Melinda Saro po ining haluyuno na partner. Gusto sabihin, establi po an sa iya na an sa iyang advokasya para sa lodgan sa tong mga kababayan. Hello? Hello, good morning. Morning, boss. Pirang taong ka sa DCGB? 35 na palang padi kang December 1. 35? Oo. Pira na edad mo niyan? Kaya daw ako. Sala na naman kaya daw ako. Iba na naman ang dalagang kanapot mo. Di mapapatuga pala ako kay ni. Kaya daw ako. Alangan man na. Sabihin ko ta. Haputon mo naman ako. Gusto mo nga nagpung ka sa DCGB. Just adios. Sarawayon ka. Yun na. Patarinig ang mata ka ito. Ano? Masisilod siya. Puro doon. Matarinig ang mata ka ito. Doon si Anyos. Tayo na. Sarawayon ka. Hindi sa imo. Pastidyo ini. Bari para ako nag-istorya. Ano ba? Ano sa galing mo? Nakaisip lugod ako. Yung man, sala pala. 35 anyos ako. Kuminumpute ka kung pirang edad ko. Yung man ang edad Ano ba talaga ang totoo, kuya? Mapaapod akong preskon, abangan mo na lang. Mapaapod akong preskon. Okay. Maarog ka man? Maarog ako.
Okay, sige, salamat. Basta joke ka, bye-bye. Yung Noel Manalo ini. Kaya daw ako, okay, sandali lang, para sa ko sa mga, good morning, si Sophie Ayala Tabi, Gadana, Nagadana Honorable. Iyo po, nakapwesto po si Sophie Ayala na board member sa Albay, kan siya po nagadaan. Kaya, ang programa kahit ni Sophie, 5 to 6, pass the mic. Reporter ako pass the mic, 5 to 6 siya. Nugad, nalilate ito. Pero may tulit man na programa, itong Sophie. Dinagitan ka ito ni Ninong Ariel. Sophie, ano na naman talit ka na naman? Di ka magparainom ha? Di man niya ako sir nag-inom. Di Utro daw. Meriting kami. Ano na? Nalit ka na naman? Sabi ko baga sa mo na limitaran mo pag-inom. Di man niya ako sir nag-inom. Nata nakainom ka? Pigsabaw ko nga sir sa maluto. Sabi ni Ninong Ariel, pumundo ka dyan ha? Muli ka na. Pigsabaw niya da sa maluto. Dahil ka man niya sir ininom. Dahil minatagal si Ninong Ariel. Kasi Ariel ay kibagasaro sa pinakamaorag itong announcer. Ang katapat ka ito ni Ninong Ariel, si Mel Rima sa DSRC. Si Sir na Mel Rima. Dahil minatagal ito. Ano na? Pigapunan ta ka sa on the air. Dapat permit ka nakamonitor. Ang patakaran mi kay kaming mga reporters, patakaran mi kay ito, dapat permit kang nakamonitor. Pag uminapo dito sa area, masim bagata, ang gamit mi baga VHF on na. Itong Sophie talaga, dahil malugod-mulog ang kalag niya. Kaya, sabi ko baga, permit ka mag-monitor, kaya dapat igwa kang radyo. Ngita may motor ito. Ayun nga tabi sir. Pagkaaga Ronald, paghali niya sa harong niya sa buyuan, hawak-hawak ang radyo pasiring sa DCGB, tas motor niya, binugtakan niya ki radyo. Pag-abot yan sa baba, magkusagununon sa radyo, sabi kay ito ni Ninong Ariel, ano ang ribok naan sa baba? Tanadadangog ko dyan so busis ni Edwin na Peralta. Kaya ito ang newscast na 6, si Edwin. Ano an? Sabi kang teknisya, si Sophie nga sir, ano? Makusugon niya sir ang radyo. Nata? Di. Ano ang Sophie na makusugon ang radyo mo pagbaba? Sabi ba nga sir nga, mag-monitor ako. Bako, kaya, ang nagpuon po, kahit baga, nauso baga sa motor na may radyo, Ronald, totoo lang, ang pioneer ka nakaisip itong Sophie, siya ang primero na may motor sa Legazpi na igong nakatakod na radyo. Winda, nakarabot sa istoryata dyan. Alam ko na, tabasa ko naman sa mga text nindo. Tamabareta na kami. Pwede po pasuyo sa GSIS kung ano ang itataonin ng Christmas gift kay ba ang gabos na survivor tabi. O sige po, tayo po ha, sa GSIS. Aram ko tabi, nagpon ka reporter, announcer na si Nana Sophie. Iyo po, totoo yan. Pass the mic and pass the mic sudodonong iyo mga pauso niya sudodonong si kung ano-ano 27:30 kung 20 anyos ka nagpoon sa DCGB 55 ka nang ngunyan ano re sarap man ni man kinumpyot man kay ni man. Good morning, ang tupad talaga grabe para buran lalo na digdi sa barangay barangay, sarong barangay da. Grabe ang paraburan sa tupad. Si Paulo Estacato, kabats mo, latusunta ka na. Magkasaraba yan si Paulo Estacato kasi Doming. Si Dayon Yorjo, high school ako, nadadangog ko sa DCGB ka ito. Partner ni Josel Chowa. Si Josel, yan po ngunyan sa Department of Health. At ako talaga, fan ako kay radyo. Pero never akong nag-ambisyon na magtrabaho sa radyo. Dahil ko aram kung natin nakaabot ako digdig. Alright. Siguro, may katuyuhan ang mahal na Diyos. Alright. Yung mo si Paulo Estacato da. Kabats ko. Ano naman laking inio. Bako. Alright. Sige. Si Edwin Peralta. Kina. Ang motor ka ito ni Pading ni itong dipuntong Sophie. B50. Ano mo ito nyo sa B50 na motor? Sa dahi baga? Nauso ng katong B50 na motor. Barato sa saday siyang motor. Pero si Carton ang kaito, medyo hababa ang presyo komparado man sa 155, 125 na na Honda. Pipawaka-waka ng radyo dyan sa Legazpi. Naka B50 siya.
Ang color patikan motor niya, green. Awenda. O sige, mga tog. Yung managad Padingmar, ano? B50 ba nagad sa motor? Tama, si Padingmar. Alright, sige po, mga tugangan, mga bareta. Masunod na. Magalipas lang kayo ni. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Si Pem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si Pem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa Pulangi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos serbisyong imperial, provintas at mga boss. Si Pem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Pem, wala ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Pem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong imperial, termina niya tong malalaoma. Si Pem Imperial na pataba ang Pulangi. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat
Tapos sa imong marhay na pagserbisyo Kong Didi Cabredo Tunay na progresibo ang tercer distrito Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, DCGB, always number one, always at your service, alas 6:14. GB News Express, mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express, mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kat mga bareta, Governor Rex Lagman nag-atras sa pagkandidato sa pagkagobernador sa 2025 election. Suportakan sa iyang kampo, ipinalis kay Governor-elect Noel Rosal. 24 o 24th Gawad Kalasag Seal for Excellence in Local DRRM Councils and Officers category sa Bicol Region, linawas na kan Office of the Civil Defense. Sa lado nasyonal, narehistrong inflation kan gobyerno, laog pa man giraray sa forecast range kan Bangko Sentral ng Pilipinas. NBI nagpatanid sa vloggers na may limitasyon ang freedom of expression. Sa ibang nasyon, pamilya sa Germany na may pinakadakol na Christmas tree nagkarehistro sa world record. Business News, Department of Agriculture, babawasan man giraray ang presyo kan baga sa taho kan pagitaas kan inflation kan gobyerno. O kan Disyembre, sa Health News, mga persons with disabilities madaling magadan sigon sa mga health experts sa kinaban kunata aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal, naging emosyonal si Governor Rex Lagman. Si Albay Governor Rex Lagman kan gibuhon ang sayang anunsyo sa pag-atras sa pagkandidato kaini pagkagobernador sa Albay. Ini kasabay kan paghampang niya kasuhapon, Disyembre 5 sa mga miyembros kan media, kung saan sayang ipinaliwanag na ang desisyon ginibo niya para masiguro ang kapangganahan ni Albay Governor-elect Noel Rosal sa Mayo 2025 local and national elections. They all want the best for Albay. And what is best for Albay is beyond our personal goals or ambitions. My goal is not just to win, but for Albayanos to win, for the province to win. By withdrawing from the race, by withdrawing from this gubernatorial race, I did not relinquish my goals and dreams for my beloved Albay. Sinabi ni Lagman na kan siya magasumir sa pwesto, piginguhan niya na magibo ang gabos para sa ikakarahay kan mga Albayano. Tinawanin doon ni Lagman na bako man buta asin bungog ang publiko kung ano nangyari sa probinsya kung kaya kay po na magkasararo asin ipaglaban ang prinsipyo asin futuro kan lambang individual. Dugang pakaininan sa iyang pag-atras bako pagtalikod kundi sarong sinserong desisyon para masiguro ang suporta sa tawong maproteher sa interes kan tabo. Albay must never fall into the hands of those who use the apparatus of the state for personal gain. Those who hold power, not with the people's choice. They hold power through manipulation and greed. Tawag-tapin ang kaipuan tamugon. Nangapudan si Lagman sa mga Albayano na kung anong ipigpahiling sa iyang pagpadaba asin suporta ka nakalis na taon, iyo man ang itanaok o iyo man ang itao kay Governor Noel Rosal. Mientras tanto, sa may koneksyon mga tugang na bareta, pig-reconocer ni Albay Governor-elect Noel Rosal ang naging desisyon ni Albay Governor Attorney Rex Lagman na mag-atras sa pagdalagan pagkagobernador sa masunod na eleksyon. Sigon kay Rosal, sarong dakulang sakripisyo ang ginibo ni Lagman para sa futuro kang probinsya kan Albay na pagpapahiling nin pagkakasararo sa interes kan mga Albayano. Sinabi ni Rosal na kan pinalusad siya sa pwesto
kan Disyembre 1, 2022 naging magayon ang akomplisimiento kan gobyerno probinsyal kan Albay sa panginginot ni Governor Lagman kay bahan ang Seal of Good Local Governance Award asin iba pa na nagpapahiling nin marhay na paggogobyerno. Hanggang ang mga tao sa Ligas, hanggang ang mga tao sa Albay, nagtutubod ko sa Sikuya. Tapos ang muyang nila, di ako matras. But ang bayanos, Ligaspeños should learn a lesson that nobody should be above the law. This 2025 election is so crucial for everyone. Kay puhantang manitukan, kay puhantang ibalik, tuyang liderato sa mga tao. I would like to follow ang general sa tuyan ni Governor Pres. Let us all say Albay. Derewalindo ni Rosal ang pag-atras si Lagman ang gigibuhon niyang inspirasyon asin armas para ipadagos na ilaban asin isalbar an Albay. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, ilinuwas na po kan Office of the Civil Defense sa Bicol ang listahan kan lokal na gobyerno sa nakaibahan sa mga fully compliant sa 2024 Gawad Kalasag Seal for Excellence in Local DDRM Councils and Offices. Kay bahan digdi sa mga biyan compliant ang mga LGU ang siyudad ni Legazpi asin Ligao kay bahan ang munisipyo kan Kamalig. Mantang konsiderado man na fully compliant ang LGU ang gobyerno probinsyal kan Albay, Tabaco City, Pulangi, Daraga, asin Santo Domingo. Sigon sa OCD Bicol, nasa 81 mga LGUs ang tatawanan rin pagmidbid sa pagpapahiling kan sa indang dedikasyon sa pagiging resilience asin pagtarabangan kan mga LGU para makapagkirar nin salbado asin disaster resilience na komunidad. Mga tugang oras po sa Pilipinas, 19 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita sa dagdag na report. Mandato si PNP Chief Police Brigadier General Romel Marbil sa mga bagong pulis o mga nagsasairaron sa training, incoming police personnel na magkondusir immersion sa mga barangay, makisalamuha sa mga tao para mamantinir ang marhay na relasyon kan pulis sa mga barangay o komunidad. Nagkondusir ang mga ininin, mga lectures, dialogue sa mga barangay, magin mga barangay officials, mga barangay tanods, pigtutukluan kan mga pulis, may kinaraman sa kung paano ang mga pasistema, kung paano hahampangon ng kaso iguanin mga personang pasaway, illegal na aktibidad, sa madaling sabi, added instruction, ang pigsishare kan mga resource person hali sa National Police Training Institute unong sa Barangay Justice System. Pinapanginutan ang lakdang na ini ni Police Colonel Richard Aquitania, ang Chief kan Police Training Center dyan sa Campus Simeon Ola kung sa kaso hapon yaon ang mga ini sa Barangay Travesía ginubatan panduang aldaw ngunyan ang pag-share nila kan program instruction kung saan ang mga bagay na ini may katuyuhan na ang police makadevelop nin closer relationship sa mga barangay, and bottom line, mamantiner ang marhay na pasi-orden sa mga barangay. Uyan tingog ni Police Colonel Richard Aquitania. Ay pupunta sa mga barangay to give lectures, dialogue with the population within the barangay area. At saka, of course, meron kami mga lectures na para sa barangay justice system, mga techniques how to subdue criminals or violators. Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 6:25 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta. Nasa linyaman ang report ni Karen Ala. Mientras tanto, dumang kita kay Pading Alar Mario sa dagdag na bareta. Posibleng magkaproblema ang DPWH asin ang kontraktor sa acceptance oras na matapos na
ang renovation kan Piñaranda Park. Dahil sa pag-aadal kan sa ang panalawigan base sa konsultasyon sa mga department concerned kan Kapitolyo, kaipuhan talaga ang MOA o Memorandum of Agreement bago ko na implementar ang proyekto. Sinabi ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla na ang alasman nga ni Sinda sa sinabi kay Do ni dating Provincial Planning Officer Yub Obrobia na dahil na kaipuhan ang MOA dahil ang budget kani na 95 million haling sa GAA o General Appropriation Act 2024 kan Gobyerno Nasyonal. DPWH sa TUDI, an implementing agency. Alagad ko niyan, nagluluwas na kaipuan talaga ang MOA sa acceptance kan na proyekto dahil sa direk ang probinsya ang Piñaranda Park. Kaya yan ang sa giraray na pagurunan kan sangguni ang panlawigan asin DPWH 2D. Alarmario, DCGB. Balikan ta pang report ni Karen Ala. Hali po dyan sa luwan. Tig-alat pa sa ngunyan kan Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office ang resulta sa field investigation kan Mines and Geosciences Bureau 5 sa insidente nin landslide o pagrastay nin daga dyan sa Purok 1 Barangay Buragwis, Legazpi City kan nakalisa ng semana. Sa pakipag-ulay kan DCGB News kay DRRM Officer Beverly Armenia, tig-alat panindaan report sa MGB ngani duman-an sa indang opisina mabase nin mga karagdagang aksyon para sa mga apektadong residentes asin lugar. Kinumpirmar man ni Armenia na habang nagpapadagos ang field investigation kan MGB, nagsagibo naman sinda nin debris clearing sa naunang bitan na lugar asin sa presente may sindang nakabantay sa posibleng aftermath kan pagrasay nin daga. Karen Ala, DCGB News. Thank you, Karen, sa mga istorya. Mientras tanto, Joshua Bino may dagdagman na report. Sa laog sana nin duwang kwarter ngunya na taong 2024 uminabot na sa 11.7 million pesos sa bilog na Bicol Region ang nakolekta kan Social Security System o SSS dahil ini sa pagkondukta ninda nin run against sa contribution evaders o pigapod nindang race program na ang katuyuhan sa sugon itong mga employers na may mga obligasyon pa sa SSS siring na sana sa day paghulog ni na kontribusyon asin day pagpaparehistro kan sendang negosyo asin kan sendang mga empleyado. Inian maugmang ipinagiras na impormasyon ni Elenita Samblero, ang Vice President kan Southern o South Luzon and Bicol Division kan SSS hali sa 11.7 million na koleksyon. 8.4 million kini ang nakolekta para sa first quarter kan taon asin 3.3 million pesos man para sa second quarter kan taon. Katumbas man ini ni nasa 3,131 mga empleyado na natabangan kan SSS digdi sa Bicol Region asin na-update ang hulog sa inda kan sa indang mga employers. Mientras tanto digdi sa Legazpi City, SSS Legazpi na pinamamayuhan ni Branch Head Jogar Tosok. Last na ngunyan na aldaw sa pagkondukta ni na race para matapos naman ang sendang mga race program, race activities para sa taong 2024. Dagdag na bareta, Joshua Pina, DCGB. Public Safety Office kan Tabaco preparado na para sa maabot na simbang gabi. Report kay Jomar Bien. Nakagibo na nin management plan ang Public Safety Office kan Tabaco sa indang pagbabantay sa pagpuon kan simbang gabi sa Disyembre 16 nabitan na proposed management plan iyo ang pinag-adalan kasunma if as in prinisintar sa committee hearing kan Committee on Peace and Order, Public Safety as in Security and Committee on Laws and Ordinances sa naunang bitan na
proposed management plan kan Public Safety Office kan Tabaco, ipigimbuelto ninda ang mga barangay tanod asin pulis, tangani na mabantayan, asin matawanan seguridad ang madaralaw sa mga simbahan para mag-atinder kan simbang gabi. Daimanin na nahiling na masyadong problema ang mga komitiba sa pinag-proponir na mga plano kang Public Safety Office, asin halos plansado na, asin pwede na ining implementar tulos sa pagpuon kan simbang gabi digdi sa syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Mga tugang, babalikan mga bareta sa lado nasyonal, magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigol si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang sabador naman ang laoman ta, sigol si Sunshine Imperial. Gapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gapos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gapos na ligas venyo.
ka ay may katanungan sa PhilHealth, makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarot, sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa mga CMD distributors and users, please attend our year-end health caravan on December 15, Sunday, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Just buy 1 bottle 30 ml HCI CMD at 6:30 with free lunch and raffle ticket and a chance to avail our on-the-day promo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang na-save sa operasyon. For more information, visit CMB offices nearest you or you may call or text 0939-904-0717. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitangon yan mga tugang sa mga bareta, siniguro po kan Bangko Sentral ng Pilipinas so BSP na laog pa man giraray ang sa indang pigaapod na forecast range na 2.5% inflation rate na narehistro kang Nobyembre. Sigon sa BSP, tama pa man giraray ini in 2.2% sagkod 3.0% na kalkulasyon para sa inflation o rikas kan pagitaas kan presyo nin barakalon asin serbisyo sagkod sa masunod pang bulan. Bigasabing reflection ini kan pagkulpa kan agyat sa supply nin pagkaon, partikular na ang bagas. Apisar kay ni mas nagiging matimbang man ang mga bagay na pwedeng magpakaskas sa inflation sa 2025 asin 2026. Ang potensyal na pagbabago sa singil sa kuryente asin masalangkaw na minimum na sweldo sa luwas kan Metro Manila. Alagad, sigon sa ahensya, may tsansa pa man giraray na magbaba ng inflation dahil sa babang tarifa sa imported na bagas. Makondukta man in monetary policy meeting ang Monetary Board sa Disyembre 19 para tukaron ang magiging lakdang sa pagturos kan monetary policy na magakatabang sa pagrambong kan ekonomiya asin pagkrear ng kadagdagan na hanap buhay. Pigdeklarar mga tugang kan Kamara de Representantes ang suporta kaini kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sarong simbolo nin soberanya kang nasyon. Nangako man ang Kamara sa irarom kang liderato ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na uulangon ang mga pagbalo na destabilisasyon asin pag-ismol sa liderato ni Marcos na ibinoto kan 31 milyon na mga Filipino. Sigon sa manifesto, guided by the Philippine Constitution as
as the supreme law of the land. We, the members of the House of Representatives of the Republic of the Philippines, reaffirm our unwavering commitment to defend the democratic institutions and sovereignty of our nation. Tinawanin doon sa manifesto na pagkaburunyog kan mga miyembro kan Kamara asin mantiniron ang demokratikong prinsipyo asin estabilidad kang nasyon asin pigdeklarar ang sa endang lealtad o loyalty kay Marcos. Ang manifesto permado ni the House Speaker Martin Romualdez, Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr., Majority Leader Manuel Jose Dalipe, Agusan del Norte Representative Jose Aquino II, Lakas Christian Muslim Democrat Secretary General Camarines Sur, Representative Elre Villapuerte, National Unity Party President Rizal Representative Jan Duavit, Nationalist People's Coalition President Surigao del Norte Representative Ace Barbers, Nationalista Party Stalwart San Jose del Monte Representative Florida Robes, Partido Federal ng Pilipinas member asin nabotas Representative Tobias Tiangco, Partido Novotenyo President. Pig-presentar man kan mga leader kan Kamara kay PBBM ang kopya kang Resolution number 277 na ipinasar kan House Resolution kan 2092 na nagapahayag din suporta kan Kamara kina Marcos asin Romualdez. Pwede paman giraray nagibuhon na proseso an impeachment maski naka-session break ang Kongreso sigon kay Senate President Francis Chis Escudero. Sa ngunyan, may natatadang 6 na aldaw bago ang adjournment kang sesyon para sa Christmas break mantang may 24 dias man sa masunod na taon bago mag-recess para tawanin dalan ang 2025 midterm elections. Paliwanag ni Escudero, sarong forum na an impeachment proceedings, sarong unique na proseso na bako sakop asin luwas sa ordinaryong sesyon kan Senado kung sain kay puan magsesyon man ang sa indang counterpart sa Kamara de Representantes. Alaga tinawanin doon ni Escudero na depende man ini sa mapagdesisyonan kan impeachment court. Sinabi niya na sa ngunyan, wala sindang inisyal na preparasyon dahil sigon sa rules kan Kamara ang mangingibabaw na procedure o proseso sa House ayo ang filing kaya pag-endorso pag inendorso na kaya paman ninday pa sa 1/3 susundan na kaini ang proseso sa Kamara pero ang pag-file nin may 1/3 diretso na ini sa Senado. Pinagiromdom kang National Bureau of Investigation of NBI ang mga vlogger na pwede sindang manimbag sa paggibonin mga pahayag na nagbubusol nin sedisyon o panraratak o panraraot. Pinatanida ni NBI Director Jaime Santiago ang publiko, lalo na ang mga vlogger dahil bako absolute o daing limitasyon ang diretso kan freedom of expression. Sigon kay Santiago, pwedeng investigahan asin kasuhan ang sisay man na magtentar nin sedisyon asin sobrang panraratak na daing basihan. Pwede man na magplanta nin cyber libel complaint ang government official kon pigmumuda o pigraraot kan vlogger, dagdag pa kan NBI Director. Bareta sa ibang nasyon, masunod. Makalipas lang po kay ni alas 6:40 nin pag-aaga. GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda, padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrula years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Nagsaparman kita ning katakol na kalamidad asin di pa pang mga pagsubok. Yaon man giraray kita. Nagkatindog, nagkakasararo asin nagtatarabangan. Ang pagmalasakit sa kapwa, pagtabang sa mga nangaipo, asin pagsurog sa karahayan kang kagapusan. Iyo ini ang tunay na pagselebrar ning Kapaskuhan. Kunyan na maabot na Pasko, mawut ko po na pagkamuot man lugod ang maglaad sa satuyang mga puso. Magpasalamat lugod kita sa gabos na biyaya na nag-abot, asin maabot pa. Padagos po kitang maging marahin na ehemplo sa satuyang mga pamilya, asin sa komunidad. Ini po si Kap Hisham Ismail, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagbabati ning maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarap sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdig sa puso ko. May
iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang paragos kitang unyan, mga bareta sa ibang nasyon, sa ropong familia sa Germany ang nakakuanin na Guinness World Record para sa mas pinakadakol na decorated Christmas tree sa sarong lugar. Nakarehistro ang 605 na Christmas tree na ang family Jerome na nadurnuhan nin 120,000 na ornaments, 50,000 na ilaw at in ribo-ribong Christmas figurine. Nagkapira sa mga Christmas tree kan mag-agom na Susain as in Thomas Jerome iyoan may hiling sa sendang banyo as in living room o sala kan sendang harong sa Rente, Hanover. Anom na taon nang pinagpapasa-pasa o pagbibreakan pamilya ang sendang record pon kan taon 2017 sa 2021 asin kan taon 2023 kana kaaging taon nakagibo sindanin 555 na Christmas tree. Nagpon sindang magdekorar kan sa indang harong kada Septyembre. Sigon kay Thomas, mahilig sindang mag-Christmas decoration dahil nakaka-relax ini. Business News. Business News. Mga tugang, nangako po si Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na babawasan pa ang presyo kan bagas kasunod kang November inflation data na nagpapahiling nin positibong epekto kan mga programa kan ahensya sa pagtabang sa pagpababa kan presyo nin bagas. Sigon kay Laurel, mas hababang presyo nin bagas nakakatabang na babawasan ang inflation para sa pinakahababang 30% kan income households na nagtatagama nin mas takulang parte kan sa endang budget sa pagkaon. Sigon ka pun kan Hulyo, ibinaba ang tarifa sa imported na bagas gikan sa 35% pasiring sa 15% para mapagyan ang price retail price.
Kanakaaging aldaw, piglansar kan Department of Agriculture o DA ang programang Rice for All sa nagkapirang pampublikong saudan sa bilog na Metro Manila para makapagpabakal nin baratong bagas sa mga nagitiot na pig sa sabing ipapawagas man ini nationwide pagabot kan aldaw. Health news, mga tugang, ang mga persons daw with disabilities mas mahalipot ang buhay kumpara sa mga health experts sa sigon yan sa mga health experts sa Kinaban. Aramon tado po kung nata sa Istorya News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagita sa 1 in 6 o saro sa kada anom na persona ang may signifikanting kaninan o disability sigon sa mga health experts sa Kinaban. Sigon sa datos kan World Health Organization o WHO, ang mga persons with disabilities pirming dihado sa healthcare access asin nakahambang sa stigma, pang-abuso asin kapabayaan. Idinagdagwag ang mga eksperto sa salud na ang mga persons with disabilities nagagadanin atab, kadaklan sagod sa 20 taon, asin may halangkaw na level ng seryosong kondisyon ng salud. Sinda klasipikadong may poor health na minadoble sa peligro na tamaan diabetes, stroke asin depresyon. Ang health inequities na ini kadaklan kausa kan bako batas na mga bagay na pwedeng may bitaran o maiwasan. Health News from Newsbase, Mardela, Jainiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, pag-asa sa kamugtakan ng kampanahon kay ba si Milvin Almuela. Diyos marhay na pagkagap sa mga taga DCGP, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGP, ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Share line no sa lubungan paros kang amihan sa kanang easterly ang padagos na nakapekto sa sirangang party kang norte kang Luzon. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman, ang padagos na nakakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon, digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sagkod sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagpikilat, pagdagulgol. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayan sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigila umampoon 25 sagkod 32 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:55 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:18 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOS Team Pag-asa Ligas. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga bareta, sinurat mo News Director Mar de la Cruz, kasabay si Jenny Balyaran asin Angel Mostaza, siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sa indungan ang Hogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kong Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call! Drink responsibly. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod, kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masunod na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Christmas time, nasa DCGB. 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 Maugma lang. Oy, salamat po sa mga latest donors ta ha. Tabi si amigong Mark Jerome Tres Valles Bongalon. Good 500 pesos tabi sent na sa GCash ang sa iyang sponsorship. Thank you amigo. Si former Director Can Parole and Provision Office, si Madam Susan Bornas, good for 4 children. Salamat Ma'am Susan. Good morning Tabi. For pick up ini, si Ate Mariel po ang nakakaaramkan sa imong residensya Madam. Si Mariel na sana ha. Okay. Buda si Madam Milindawi sent naman po sa GCash, so sa iya po na 5,000 pesos para sa 10 children. Boza si Busing Nonito Gaviria, for pick up ni Joshua daw, sabi niya 2,000 pesos tabi for children. Yan. Okay. Salamaton tabi. So ang kwanta igwa na lang kita ki latest tabi, igwa kita ki mga nasa 40 children pa. Mga nasa 40 pang children na day patabi kay sponsors, ha? Sige po, salamaton tabing maray sa sendong padagos na suporta. Diri tabi sa wish ko, regalo mo. Yeah. Regards tabi kay Ma'am Susan. Kumusta na Director Susan Bornas? Long time no see, ha?
Okay, salamaton po sa tuyang mga sponsors. Pero apera kayan so sa tuya tabi na sponsors ngunya na pag-aaga. Igwa tabi kita ki grupo nin mga nin sarong organisasyon nabo ngunang po ng bit kang pangaran. Sinda po mga tugang mat sponsor nin sanggatos na aki, no? Tapos si Ate Kayen Librera, ini pong balikan ko lang So 100 tabi na aki na sponsoran ninda ang ini po ang grupo kan sarong organisasyon hali po sa saro man na grupo. Yan. Salamaton pong maray. Dengo na po nagpa-identify kan sa indang pangaran. Si Ate Kayen nag-set na ano ito Ate Kayen? For pick up pala na di. For pick up pala sa imo. Dahil ko na taraman si Ate Mariel For pick up pala ini na do para sa 2 children mo. Thank you Ate Kayen 1,000. Si Kapitan Glenn Naparam kan Barangay Palanog 10 children po 5,000 pesos. Si amigong Raul Calio ng PYC Enterprises dyan sa Orosite. Salamat amigo. 6 children po 3,000 pesos. Si Kuya Nongs Kang Nong Smith Shop. Maray na aga po sa mga taga Nong Smith Shop. Sa gabos nindang branches dyan po sa tuyang palibot. Kaya gusto nindo magbakal ki mga ham, mga queso de bola, asin iba pang mga pangregalo ngunya na Pasko, dumiyang kamo sa Nong Smith Shop. Yan May mga branches yan sa Saudan kan Legazpi, buda sa mga nearby municipality. Ako na siyang branches actually sa bilog na Bicol region. Tapos si Captain Joey Maristela, good morning sir. Salamaton po si Jen po ang ma-pick up kay ni, good for one child po, 500 pesos. Ang sa kuyang amigo, kaya dyan sa Bicol University na promoted pong judge, nagasumer na ini, mga tugang si Judge Norley Reyes, 5,000 pesos. Yan. Thank you tabi sir, 10 children. Si Miss Layla, yan, si Layla. Yan, nagatod ka sa hapon ni Diki 1,000 pesos for 2 children. Salamaton po. Si Ma'am Tet sa Rabax tabi. Good morning sa mga taga Rabax. Para po sa barato mga tugang na na bakuna kontra sa rabies. Diyan kamo sa Rabax. 5,000 pesos, 10 children po. Kay Engineer Mer, maray na aga amigo. 18 children po, 9,000 pesos. Buda kay Ate Emily, 2,000 for children. Salamat Ate Emily. Ang Yan Riolo family, 2,500 po, 5 children. Pading Benny Garland, dyan sa Garland City, dyan sa May Albay District, 1,500, tulong child aki. So sa Aquabel tabi na pick up na, kansa mo yung grupo gayod, ayun na. Tapos thank you po mga busing sa Aqua dyan sa lugar. Si Engineer Ed Luna and Dr. Alan Lucanyas, anom na aki, 3,000 pesos. Dr. Eve Grulio, 2,000 pesos. For children, and sa raw pong residente kan San Francisco Ginobatan, 1,000, 2 children. And Dr. Chris Gianan, Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic. Yan po ang sa may hampangan kan Sagmin, Barangay Hall. 10 aki, 5,000 pesos. Alright, salamat. Kansa nung pagantabay, mga tugang thank you po sa mga sponsors tatabi sa Wish Ko Regalo Mo. Mabuhay po kamo gabon. Buda, mga tugang sa mga helang kangatay, kung kamo tabi may problema sa liver o daiman, kay puan po na suportaran niyang ki Liver Aid Silimarin Capsule. Kung may tama, para may veteran po ang helang sa atay, siring sa fatty liver, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang yan, nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin tala. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, iyan po mga tugang hali sa herb natural kaya safe. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant yan na kataonin tabang asin proteksyon sa masatuyang atay. Sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Yan po nagkakatabang man para mapugulan ang paghubag kayo. May bisyo man o wara, mahilig man uman o dae, mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule isabay oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay. Mabakal yan sa mga butika nationwide. Iyan tabi, kwan yan, approve yan kan Food and Drug Administration. Ay may kumpakita pala, may dagdag pa good for 2 kids po from Anonymous of Tulatol, Legazpi City for pick up po sa City Budget Office. Look for Miss Kat. Yan, Gakoska. Salamat po. Sa Anonymous na itong donor dyan sa Barangay Tula-Tula, good for 2 kids. Salamat na maray. Sige po, pick up po na lang po ni Ate Mariel
Yan po sa City Budget Office. Thank you po, ma'am. Listener staff from Tula-Tula, Legazpi City. Salamat, kanserong pagantabay. Bareta alas 7. Susunod na. Goodbye. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of